Paithago koktisalo Secretariat o kaisa kokthum panda khlaiwi MLA Sudip Rai Barman ni koksilsamungno phirokmung rwkha Montri Susanto Chowdhury. Haste hapang tei hasteni montri okrani mwkhangno soknani bagwino abo hai koksilsamung tisakha MLA Sudip Rai Barman hwnwi sakha Montri Susanto Chowdhury. Haino koktisalo Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlai Congress ni MLA Sudip Rai Barman koksilsamung tisamani montri okra wngwi swmai tangmani yagulo Constitution tei law ni kuchugo tongo tei montri sobha no sak nangya khlaiwi joto samung khlai mano hwnwi kebo jodi uansukhe abono gosi naharjaglak hwnwi. Abo hai kheno kokthum panda o MLA Sudip Rai Barman teibo koksilsamung tisakha. Bonika Chomri amchaio ARDD ni 7 dika ni jaga thai NOC ni bisingtwi Sija Hospital mungwi kaisa private mothano allotment rwnani bagwi khlaijagwi tongo luaijimung. Kaisa private hospital no rwnani bagwi ARDD ni thani phan khe NOC naharjakha hwnwi. Paithago koktisalo Secretariat o kaisa kokthum panda khlaiwi MLA Sudip Rai Barman ni koksilsamung no phirokmung rwkha Montri Susanto Chowdhury. Sija mungwi kaisa private hospital no 7 dika ni jaga thai rwjakmani koksilsamung no twi Montri Susanto Chowdhury sakha, haste hapang ni kaisa policy tongo, jesa phano invest khlainani bagwi haste o jaga thai sankhe bono jaga thai rwnani mungsa kebengmung kwrwi. Hapang ni policy no rwgwi kebo investor no jaga thai rwnani bagwi tender nangya, phiyaba tourism eba ARDD muchung kheno kebono NOC rwi manya. Joto beramni official procedure paimani yagulo se montri sobha o thangwi gosimung mannani nango. Phiyaba MLA Sudip Rai Barman no je koktwma rohornai, bo kaham khe bisingni joto koktwma sai manya hwnwi. Haste hapang tei hasteni montri okrani mwkhangno soknani bagwino abo hai koksilsamung tisakha MLA Sudip Rai Barman hwnwi sakha Montri Susanto Chowdhury. আমি তো বললাম, ARDD director ইচ্ছা করলেই NOC দিতে পারবে না। He has got no right. He has to send the proposal to the Honorable Minister for his approval through Secretary ARDD. And the process was followed by the department, Director ARDD. File নিচে থেকে উপর দিকে যেমন যায়, উপর থেকে নিচের দিকে আসে। এটা সুদীপ বাবুও জানেন, উনিও মন্ত্রী ছিলেন স্বাস্থ্য দপ্তরে বছর খানেক, উনি সেটা জানেন। এআরডিডি দপ্তর বলেছে যে আমার জায়গা এটা বর্তমানে আনইউজড অবস্থায় আছে। ডিএম কে লিখে বলেছেন, আমরা এনওসি দিতে প্রস্তুত। এবার ডিএম রেভিনিউ ডিপার্টমেন্টকে লিখবে যে এই জায়গাটা এমন, এআরডিডি এনওসি দিয়েছে, এখন আপনারা next course of action কি হবে। রেভিনিউ তারপর ক্যাবিনেটে পাঠাবে, ডিএম ক্যাবিনেটে পাঠাবে না বা এআরডিডি ক্যাবিনেটে পাঠাবে না। Proposal has to be initiated by the revenue department. এবং রেভিনিউ ডিপার্টমেন্ট কি করবে এটা সুদীপবাবু তো আর জানেন না। মাত্র প্রসেস শুরু হয়েছে, মাত্র প্রসেস শুরু হয়েছে। এনওসি কবে গেছে? সুদীপবাবুকে যারা ফোন করে বলেছে, নিশ্চয়ই ওনারা বলেছেন, কিন্তু তারা একটু তাড়াহুড়া করে ফেলেছে, প্রসেসটা হয়তো ওনারা জানেন না। NOC does not mean permission দিয়ে দেওয়া ওই সংস্থাকে বিল্ডিং করার জন্য। No objection certificate গভর্নমেন্টের যখন জমি থেকে দেওয়া হয়, ক্যাবিনেটে যখন আসবে, সাংবাদিক বন্ধুরা আপনারা হয়তো অনেকেই জানবেন যে রেভিনিউ ডিপার্টমেন্ট থেকে সেই প্রপোজালটা আসতে হবে। মাত্র ডিএম এর কাছে গেছে ডাইরেক্টর এআরডিডি থেকে, ডিএম এখন রেভিনিউকে লিখবে, revenue chief secretary chief মিনিস্টারের অ্যাপ্রুভাল নিয়ে প্লেস করবে ক্যাবিনেটের কাছে। এখন ক্যাবিনেট সিদ্ধান্ত নেবে যে কি করতে হবে। This is the procedure. এবং আইন কানুন না মেনে কোনো কাজ হয়েছে বলুন না উনি। এবং আমি তো আজকে সাংবাদিক সম্মেলন করে সরকারের পক্ষ থেকে আমি বলছি যে এই প্রসেস হয়েছে এবং everything is crystal clear, we have got valid documents with us. A salni kokthum pandao Montri Susanto Chowdhury ni logio tongkha haste sakham bedekni tangphang Kiran Gite. Rajakhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Khlumha joto takhuk khorono Ma Tripura Sundori ni blessing bai khe akhe Tripura ni joto takhuk khorono sanchumo khe Radha Krishna Jewellery ni fifth showroom Udaipur Central Road 3rd October inauguration khainai. Chengwi rijaknai ro inaugural offer bo 3rd October ni simi 9 October jora. Abo offer o tongnai 500 rupees off on gold rate. Tre 375 rupees off per gram rangjak jewellery purchase khe khe. Diamond jewellery o bo rwjaknai 100% making charge off. Tei silver jewellery o bo rwjaknai 10% off. Aswk bai bo payakho tei joto customer ni bagwi bo rwjaknai oro gift. Lucky draw o five scooty tongnai, so nang mayama chance bo tongo. Lamsogo jotono no Radha Krishna Jewellery o grand opening khaina thangwi tongo. 3rd October, Udaipur Central Road o nang jotono invite khiyo. Khulumkha.